Przychodzimy z drogi, zamiatamy copką te gościnne progi. Hej! Ratuj mnie, mamo! Ratuj mnie, babko! Któż to podłogę zamiata czapką? Uczył mnie dziadek, jak również tata, że miotła znacznie lepiej zamiata. Rusz się miotło z miejsca i zatańcz po kątach. Zeszłoroczne śmieci trzeba stąd wysprzątać, żeby po kolędzie czysto było wszędzie. Hej, kolęda, kolęda! Pierwszej szpary wymieć swary. Smary mam wymiatać? Nie smary, swary. Nie wiesz, co to swary? Kłótnie, nieporozumienia. Aha, aha. Z drugiej szpary złe zamiary. Dolary? Nie, nie dolary. Dolarów nie wymiataj. W tym roku też się przydadzą. Z trzeciej szpary na dzieci kary. Wagary? No, wagary też możesz wymieść. A z czwartej szpary roczek stary. A teraz życzenia. Życzymy wam młodzi, życzymy wam starzy. Niech was nowy roczek wszystkim szczodrze darzy. Niech będzie pogodny, syty, a nie głodny. Wesoły i zgodny i w zbiory dorodny. Niech się każdej gospodyni nie zamyka w jego skrzyni. Niech na stołach i kredensach będzie zawsze pełno mięsa. Masło, mleko, olej, mąka i to wszystko bez ogonka. Tak, tak, ogony wykluczone. Na diabła nam ogony. Nie nam ogona, bo bez ogona będę wyglądał jak oskubana wrona. A nie mówiłam, że ogony to diabelski wynalazek? A teraz życzenia dla dzieci. Niech dzieciaki rosną gładko, jak rumiane, piękne jabłko. Niech każdy chłopok i dziewczynka dowie się wreszcie, co to jest szynka. I żeby książki były w księgarniach, bo się domaga tego dzieciarnia. Żeby w teatrze, na każdej scenie było dla dzieci przedstawienie. Żeby filmowcy robili filmy, na których dzieciak by się nie nudził. I żeby wszystkie dzieciaki miały wielką pociechę z dorosłych ludzi. Niech się te życzenia spełnią wszystkim wszędzie. Tego wam życzymy dzisiaj po kolędzie. Kłaniamy się wszystkim tym pokłonem niskim. Hej, kolęda, kolęda! A teraz, kochani, wielka frajda będzie. Ujrzycie jasełka dzisiaj po kolędzie. Odsłonię firankę, zrobię niespodziankę. Hej, kolęda, kolęda! Zaraz się na scenie zacznie przedstawienie. Maria z Józefem będą w pierwszej scenie. Patrzcie, co się dzieje. Idą do Betlejem. A noc ciemna, że aż strach. Jezus.
czasie wyszło rozporządzenie Cezara Augusta, aby przeprowadzić spis ludności w całym państwie. Pierwszy ten spis odbył się, kiedy wielkorządcą Syrii był Kwiryniusz. Wybierali się więc wszyscy, aby dać się zapisać. Każdy do swojego miasta. Udał się również Józef z Galilei do Judei, do miasta Dawidowego zwanego Betlejem, ponieważ pochodził z domu i rodu Dawida, aby dać się zapisać z poślubioną sobie Maryją, która była brzemienna. Józefie, zimno. Józefie, ciemno. Józefie, Józefie, co będzie ze mną? Tak strasznie zimno, tak ciemno wszędzie. Józefie, Józefie, co ze mną będzie? Bóg ci dał w opiekę Pannę Maryję. Gdzie jej dasz schronienie? Czym ją okryjesz? Buty pogubiłam, a suknię podarł wiatr. Józefie, Józefie, jak iść przez ten świat? Józefie drogi, Józefie miły, Józefie, Józefie, już nie mam siły. Kamień pod nogą, kamień nad głową, może zapukasz wreszcie do kogoś? Bóg mi dał w opiekę Pannę Maryję. A ona, biedactwo, już ledwo żyje. Buty pogubiła, suknię podarł wiatr. O mój Panie Boże, jak iść przez ten świat? Się tam po nocy włóczy? Zamknij drzwi na 7 kluczy. Spać nie dają włóczy kije. Przyjmijcie Pannę Maryję. Dajcie nostek choćby w sieni. Jesteśmy bardzo strudzeni. Z Nazaret daleka droga. Otwórzcie nam w imię Boga. Tu nie zajazd, nie gospoda. Idźcie stąd, bo czasu szkoda. Ja gdziekolwiek, ale ona jest ziębnięta i strudzona. Idziemy z drogi dalekiej. Nie pomoże święty Boże. Drzwi włóczęgom nie otworzę. Jeszcze czego? Co za ludzie, a prześpij się gdzieś w psiej budzie. Dobrała się, z nędzą bieda. Łazi takiej spać nie da. Odmówili? Mówić szkoda, tu nie zajazd, nie gospoda, bieda z nędzą. Płaszcz dziurawy. Żeby chociaż łyżkę strawy, żeby chociaż garstkę słomy. Tu są jeszcze inne domy. Słyszysz? Grają. Jeszcze nie śpią? Powiedz im, że jesteś cieślą, że odwdzięczysz się jak trzeba za ten kąt i kromkę chleba, że zapłacisz swoją pracą. Może przydam im się na co. O, nie usłyszą w tym rozważe. Hej!
Hej, hej, otwórzcie, gospodarze. Jedno tylko słowo powiem. Kto tam przyszedł? Jakiś człowiek. Jakiś obcy u drzwi stoi. A w tym domu sami swoi. Córka wyszła za celnika. Ej, muzyka! Graj muzyka! Gości u nas bardzo wiele. Ja nie przychodzę na wesele. No i słusznie, przyjacielu. Trzeba być w butach na weselu. Jestem cieślą. Proszę, cieśli, może byśmy domek znieśli? Cieśla nam zawraca głowę. Posłać cieślę na budowę. Niech się cieśla tu nie pęta. Robot w domu prominenta. Prominenci, stanowiska. Jeszcze przyjdzie na nich kreska. Nie wpuścili nas bogacze. Tylko wiatr nad nami płacze. Tylko wiatr i nikt już więcej. Żeby chociaż ogrzać ręce. Tak niewiele nam potrzeba. Żeby chociaż kromkę chleba, choćby okruch. Serce boli, o, na dnie tylko troszkę soli. Ktoś pukał do drzwi naszych, aleśmy nie słyszeli. Ledwo starczyło czasu opłatkiem się podzielić. Ktoś odszedł z naszych domów, wędruje, puka dalej. A my dla nieznajomych stawiamy biały talerz. Takeśmy się śpieszyli, cieszyli i kłócili, że wszystko zatracili z tej najważniejszej chwili. Życzymy najlepszego. Opłatek każdy kruszy i nikt nie wie dlaczego. Samotność mamy w duszy. Ktoś pukał do drzwi naszych, aleśmy nie słyszeli. Ledwo starczyło czasu opłatkiem się podzielić. Patrz, Biedronkę mam na ręku. Mało co widać po ciemku. Biedroneczko, leć do nieba, przynieś nam kromeczkę chleba. To ty byłeś u nas w domu? Wiesz, uciekłam po kryjomu. Oni tańczą, taki bal. O mnie ciebie było żal. Oni wcale nie są mili. Oni ciebie nie puścili. Masz, przyniosłam coś na drogę, ale z tobą iść nie mogę. Biedroneczka przyszła z nieba. I przyniosła bochen chleba. A wy? Skąd tutaj? Z dalekiej drogi. I pewnie bardzo bolą was nogi. Głodni, zmarznięci. A wicher wieje. Macie wy tutaj kogoś w Betlejem? Nie? No to więcej się już nie trapcie, boście w Betlejem znaleźli babcię. Dam wam schronienie w tę noc grudniową. Mam tu stajenkę. Jest dach nad głową. Chętnie babci pomogę, aby ułatwić drogę. Chodź, gołąbeczko, złapię cię pod ramię. Twój mąż silny człowiek, zapewne da radę. Oj, mamy, mamy z chłopami głową. Wszystko klarować trzeba tych chłop.
kamień spadł mi z serca. Znaleźli schronienie. Zmiana dekoracji będzie w drugiej scenie. Znajdziemy się w Tatrach, gdzie pali się watra, czyli po naszemu ognisko. No więc tak, jesteśmy na górskiej hali, watra się pali, pasterze się zebrali, Giewont widać w oddali, a jak nie widać Giewontu, to go pewnie oddali do remontu. Zasnęło owieczki przy górskim szałasie, a to jedna jeszcze na wypasie. Jeszcze dzwoni dzwonkiem na odwieczną rzeczce, jeszcze chce się bawić, jeszcze zasnąć nie chce. Hej! Owco, moja owco, owieczku wygląda. Zaśnij, że zaśnij, bo nas krzyczy tata. Nie kołysz, nie kołysz tą swą rzeczką moją, bo się zbudzą wilki i do nas uporują. Hej! Przyjdą wilki z lasu do szałasu prawda. Zabiorą dzwoneczek i wstążkę jej prawdą. Zabiorą owieczkę kudłatą. A ja będę płakać przez całe swe lato. Hej! A jak ci to tam uciekłem z drugą? Chyba się spłakał. Też. Co mi ta pogadka z lipowego drewna? Kiedy mi się przyjdzie z owieczką pożegnać? Co mi ta popiórka? Co mi ta poptaka? Przez ten szkolę, to będę po niej płakać. Dobrze mówi. Dla Juhasa łowiaczka ważniejsza niż prawo. No i to tak. Ale to tak, to tak. No to idź, Juhasie. Też mi się stałaś. A ta twoja łowca, niech się już nie baśnie. I weź sobie jabłko. I zęby ci się kapem! Wilki nie przyśniły! Czeka! W razie czego to mam pałkę! Nie robi, jak na słodki to chodzi na sam! Tylko nie to! Tylko nie to kupu jedę! Sam jesteś dude! Taki ci tylko w głowie! Lepiej bym się jakoś kiełbasę wystrugał! Nie dla głowa sterka! Nie dla taki kiełbasa! Kiełbasa? To teraz ani dla psa, ani dla Juhasa! Kasia nasz wasza, za pazuchą pomaca to zawsze coś znajdzie. Teraz takie czasy, zębu bacę za pazuchą, krucho i cienko. Oj, cienko i krucho. Cienko i krucho. Cienko i krucho. Ucho od śledza, od śledza mam go. Zęby chodzi jak ucho. Masz, jabłko pojedz. Idź ty z tym jabłkiem, bo dam ci stawkę. Ty wiesz stawkę? Ja cię ucho. Od śledzia! A ty przejucho! Jak cię dopadnę gdzieś na jakimś kącie, to wyląduję gdzieś na tym kącie! A to żarysa! A ty we szkicie! Cicho, chłopaki! Patrzcie! Co to za kłótnie? Nie, to samo jabłka! O! Jabłka to może nie twoja babka! Patrz jabłka! O, bali, bali! I za to właśnie, to będzie ci zrobić! Co chce? No tak! Lewo słuchasz! No tak! Bartek? To ty mówi! Nie słyszałeś o Jadamie, Ewie, Joty, no i o Rysu na Zewie? Tak. To posłuchaj! Zyli sobie w raju. Rajski żywot wieli. Mrycko sobie pili i łosy pijeli. Ptoki ćwierkały. Szpoki i kwitoły. A ty lapy! Taki jak janioły. Słodko im świeciło. Mieli łowiec stada. A kto pasy owce? No właśnie. Wiadomo, że Adam. Łowce sobie pasał z panem Bogiem zgodą. A pan Bóg do niego, słuchaj, mówi, ja dam. Mam ja tutaj w sadzie jabłonkę za płotek. Jabłka na jabłonce rumiane i złote. Ale ty się nie skuś, niech się pan pobroni, żebyś
pomsty mojej jabłoni, choćby sam Lucyfer zepsuł ci do ucha. I co? I co? Adam nie posłuchał? Adam Boga słuchał. A ty nie jest łośle, że gdzie diabeł nie może zaraz? Mamy pośle! Ha! Zawyzda się psebro, okrutny Lucyfer i mówi, że jabłko lepsze niż łoscypek. No i skusił Ewę. A baba? Jak baba? Dała Jadamowi, oj, zrobił się raba, no! Psy lecią jak anioł z wysokiego proga. Jadamie, Jadamie, grzech nie słuchać Boga. Raj przed wami zaraz zamknę na wiek wieków. Idź ze swoją babą na ziemię, człowieku. Idź ze swoją babą na ziemskie cierpienie. I czekaj, a z nieba przyjdzie wybawienie. O, no i tak czekamy. Lot 4000. A to ci historia. Jabłko na jabłonce. Halo, Władki nosie. Coś się tak zadumał. I co, nie bierzesz? Idź ty, Lucyferze. Na jabłko. Idź ty, Lucyferze. Patrz, dziewczyny idą. Może na was padną. Popatrz, jak ładne. Są mi tam dziewczyny. Nie spojrzę na zadno. Wszystkie takie same. Ale się ten nasz babuś przejął tu malami. Patrzcie, Małgorzatka z dziewczynami przyszła. Hej! Hej! Za górami, za lasami, za dolinami tańcowała Małgorzatka z góralami. Przyszedł ojciec, przyszła matka. Oj na domu, Małgorzatka. Ja nie pójdę, idźcie sami. Wolę tańczyć z góralami. Przy ognisku na pastwisku pod wierchami tańcowała Małgorzatka z góralami. Pod górami, nad reglami, nad halami tańcowała Małgorzatka z góralami. Małgorzatka! Uciekaj! Dosyć tańca z dziewczynami! Idź do domu z dziewczynami! Przyszedł Baca na ostatku. Zatańcz Baco z Małgorzatką. A tylko raz, bo nas panie czas. Już, dziewczyny, do domu! Go, go! Kuli pod fartuchy! Go! A chłopaki, pod kożuchy! Już, spać! Maluś, a co byś ty chciał, żeby ci się wyśniło? Raj!
Żebym ja był Adamem z małgozatką Ewą. I co by w tym raju było takie wielkie, wielkie drzewo? Co by na tym drzewie był taki wielki, wielki wąs kiełbasy? I żeby pan Pucek nie bronił jeść tej kiełbasy, co bym się wreszcie mógł najeść na wszystkie czasy. A ja bym chciał, żeby ześniły mi się ptaki. Żeby ptaki przyleciały z wysoczkiego nieba, żeby dudek strosił cubek, żeby słowik śpiewał, żeby stygieł z miękkich igieł gniazdko sobie uwił, żeby spacek nieboracek ludzkim głosem mówił, żeby wilki przyleciały, gile i dzięcioły, żeby wszystkie ptaki miały skrzydła jak anioły. O, ześ. Na łące. Jabłuszka piekli, patrz, jeszcze gorące. Nie rusz, Orety, ty to masz talent. Musiałeś sobie usmolić palec, wytrzyj to zaraz. No tylko nie w skrzydła. A co mam zrobić, jak nie mam mydła? No dobrze, masz tu chusteczkę. Dziękuję, aniołku. Zbudzić ich? Czekaj jeszcze chwileczkę. Jeszcze nam z nieba znaku nie dali. Jeszcze się wielka światłość nie pali. Czekaj na gwiazdę i patrz w górę. Nie podkupuj anielskich piórek. Tylko troszeczkę, garsteczkę malutką. Bartek! Bartek! Co jest? Jakoś tak biało. Nakręć się, chłopie, po same uszy i śpi spokojnie. Śnieg zaczął puszyć. Tylko ci w głowie figle i psoty. Anioł, a ciągle są z nim kłopoty. A ty gdzie znowu? Stój! Ani kroku! Pali się! Pali! O, jaka zorza, jaka łuna! Pali się! Dawaj! Stawaj! O, ty Boże! Gdzie? Twoga! Na Boga! Chłopaki, nogi! Niebo goreje! Palą się stogi! Gdzie? Co się pali? Giewont! Stodoła! Jaka stodoła? Chodźcie, pasterze! Widzę anioła! O, jaki nie! Dzisiaj w Betlejem wesoła nowina! Święta panienka urodziła syna! Chrystus się rodzi! Świat oswobodzi! Anioł do ludzi z nieba przychodzi! Thank you.
trzecia scena będzie troszeczkę nerwowa. Herod w niej wystąpi oraz Herodowa. Poczekajcie, Krztynę. Zajrzę za kurtynę. Czy wszystko gotowe? Trzęsą mi się ręce, trzęsie mi się broda. Ujrzałem Heroda. Lepiej już zakończę. Język mi się plącze z ogromnego przestrachu. Jakem Herod? Ja tu rządzę. Moja władza i pieniądze. To jest moje. Będzie moje. Tron. Trona. To odestraję. Nie dam. Nie dam, nie odbierzesz. Gdzie żołnierze? Zgin! Przepadnij! Na do diabła! Tylko ona mi już spadła! Precz ode mnie! Splat jak płótno! Ciszej! Być głowy u niego! Ale jęczy! Senko jaki straszny dręczy! Coś tyle zjadł co on! Gdzie korona? Gdzie mój tron? Gdzie mój pałac? Gdzie dworzanie? Tutaj, najjaśniejszy panie! Uff, nie jesteście! Głowa pęka, sen się przyśnił, głowa pęka! Śniło mi się, dajcie kielich, że koronę zabrać chcieli. Że ktoś czyha na mój tron? Kto czyha? Może on! Ja, o panie, ja przenigdy, nawet we śnie, nawet odkąd gdzieś nie śmie, ja cię kocham, wielbie czcie. Idź do diabła, nudzisz mnie! A za twoją głupią mowę każę skrócić o głowę! A ty co tak stoisz, baranie jeden? Skocz po muzykantów, ale już na jednej nodze! Będzie zabawa! Będzie zabawa! Bo sen nieważny, ważna jest jawa. Złota korona i pełny brzuch. I to, że można popić za dwóch. Słodkie jest wino, słodkie jest życie, gdy się jest tak na samym szczycie. Gdy się koronę na głowie mam i muzyka gra cza-cza-cza. Tu jedna dacza, tam druga dacza, jak pączek w maśle człowiek się tacza, gdy się koronę na głowie ma i gdy muzyka gra, zatacza. Uśmiałem się jak szatan, Jacki z ciebie jak robata. Kto to chodzi moja mowa? Oto idzie Herodowa. Herodzie, Herodzie. Co siedzisz na tronie? Chociaż raz do roku pomyśl ty o żonie. A czyś ci brakuje coś, Herodowo? Bo ja może gwiazdki z nieba. Herodzie, Herodzie, gwiazdki mi nie trzeba. Na co, Herodowe, jakaś gwiazdka z nieba? Pewnie, pewnie myślisz o niebieskich migdałach. Herodzie, Herodzie, mężu mój królewski, co mi po migdałach w dodatku niebieskich? Pewnie ci się już zachciało ptasiego mleka. Herodzie, Herodzie, mleka mi nie trzeba. Daj tylko pieniędzy, bo Krawcowa czeka. Co? Krawcowa? Zwariowała Herodowa. Na Krawcową nie dam ani grosza. Mało masz kiece? Herodzie, Herodzie, nie znasz się na modzie. Te suknie już dawno niemodne, Herodzie. Ani grosza, ani kopiejki, ani centa. Nie przestań mi się tu nareszcie pętać. Herodzie, Herodzie, okrutny despoto, jakem Herodowa, mam ciebie już potot. Sknera z ciebie straszny, masz w kieszeni węża. Jakem Herodowa nie chce cię na męża.
Straszne mi tu wydaje z siebie decybele. Jakiem Herod tego już za wiele. Kto ma w kieszeni węża, kto? A niech to wszyscy diabli. Choćby w jednej sukni miała pójść i boso, pójdę z tylko w tamt, gdzie oczy poniosą. Baba z wozu koniowo. Królu, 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 panie, przyszli jacyś trzej. Po co przyszli? Nie wiem, panie. Odejdź bliżej tu, baranie. Oni mają broni? Ale kto? Oni. Niech mu broni. Ja tam wolę, żeby mnie broniła moja gwardia. Niech wejdą. Gwardia? Czy oni? Oni! A gwardziści z mieczami niech na wszelki wypadek stoją pod drzwiami. A się czego? Królowie ze wschodu przyszli do twego grodu. Kasper. Melchior. Baltazar. Panowie, a kto wam drogę wskazał? Gwiazda drogę wskazała. Jasny blask nas obudził. Nowy król się narodził. Władca świata i ludzi. Nowy król się narodził, stąpił z niebios na ziemię. Cud się wielki wydarzył, na ludzkości zbawienie. Gwiazda jasna błysnęła, obwieściła nowiny, więc przyszliśmy za gwiazdą do twojej krainy. Zamach. Zamach. Nowy król stronę przyjechać, ale to się nie uda. Nie. A ten król jaki uzbrojony pewnie chce mojej korony. Nie, Herodzie, to władanie nad duszami pozostanie. Wiesz, co mam o tym cudzie? Co tam w mieście mówią ludzie? Fajny plotą. Coś leciało mi do ucha. Fajny mówisz. Oj, niełuki, plotą jakieś banialuki. Coś wetleje. Kolportują jakieś plotki. Ulotki? Ty, chłopcie, dawaj zaraz te ulotki. Proroka Michała. To mi chwalebny Betlejem, ale gdzieś między miastami, ale z tych progów wyjdzie zbawiciel władać na rosół i ognia płomienie przemieni dobro zło spali, zdejmie człowieka w imrzenie z mocy piekła ocali. Mówiłeś coś, Herodzie? Nie, nie, to mi tylko tak w brzuchu burczy z głodu. Panowie, zapraszam na ucztę. Puchary stoją puste, więc się wina naleje. Daremna strata czasu. Idziemy do Betlejem. Idziecie? No trudno. A ja tu ucztę sprawię. A ja tu ucztę sprawię i niechże się zabawię. Ty idioto, ty kretynie, plotki, ulotki, Betlejem cuda. Stronu chcą mnie wysiudać! I co tak stoisz jak słup? No rób coś wreszcie, rób! To zamach! Zdrada stanu do 100 000 szatanów! Panie, ja o panie, na jednej nodze do Betlejem skoczę i zobaczę, co się dzieje. Mów wyraźniej! Trzeba sprawić krwawą właśnie. Ja król rozkazuję zabić wszystkie dzieci, co w Betlejem urodzone, żeby żadne nie sięgnęło po me berło i koronę. Nikt ci tronu nie odbierze. Dobrze mówisz, Lucyperze. Ja nikogo się nie boję. Co jest moje, będzie moje. Tron, korona i marmury. Złote szaty, złote góry. Cud wanny i sedesy. Cały pereks i półdesy. Złote zęby, złote zamki. Złote klucze, złote klamki. Złote góry, złota bajka. Góry? Na co góry? Na kogo ja to na co? Żeby znosiły ci złote jajka. Aha! Złote jajka i brylanty. A na stole? Kawiory, pomidory, ananasy, frykasy, szampany, banany i z własnej hodowli bażanty.
Bażanty, brylanty, ale kanty! A podpiszesz się pod tym wszystkim? Z wielką chęcią. I to w dodatku z pieczęcią. I co? Panie, wszystko załatwione. Tron zostaje twoim tronem. Nie ma dzieci w żadnym domu. No, teraz ten za twoje grzechy, za twoje zbytki, chodź do piekła, chodź ty brzydki. A kosoł tak jak wściekła. To pomyłka, ja do piekła? A kto wydał taki dekret, że się będziesz smalił w piekle? Jak? Prezybubie, Lucyferze. Powóz mamy na papierze. Jak? Daj mi papier. Jak? Teraz stwierdzić muszę, że sprzedałem diabłu duszę. Nie chcę siedzieć już na tronie. Chcę do piekła, jeśli koniec. No to jazda z tego stołka. Siąg do piekła, do kacoka. Zlataj syny koło króla. Jechaj jeszcze raz, kochura. Ja się nigdy nie widzę, chociaż kiedy twój nami. Skoro i berę szydzę i z królewskiej powagi. Korona ugniecania, lepiej szlapka barania. Ja w śmiertelną wyszłę stroje chłopy i króle. Zimne moje uściski, to nie dziecko z kołyski. Utulam je, ululam. Ja i panny młodo do uważa wiodę w zimne krobłowe. A ciebie oszczędzę, mordercą, otworzę. Siupi Jury, spokojnie, siupi zaraz, będzie koniec! Nagrzeszyłeś to okrutnie, zaraz śmierć ci głowę utnie. Za twe grzechy, za twe zbytki, idź do piekła, bądź ty, grzecki! A ty, sługo, ksiądz do stołka i za panem do kociołka! Ha, patrz się, ale mi do kociołka! Thank you.
No to mamy z głowy Heroda i czarta. Trzy odsłony były, teraz będzie czwarta. W tej czwartej odsłonie wielka radość będzie. Wszyscy do stajenki przyjdą po kolędzie. Poczekajcie chwilę. Chyba już ktoś przyszedł. Szum anielskich skrzydeł. Za kurtyną słyszę. Śpi, dziecino. Śpi, kochanie. W stajeneczce tu na sianie. Śpi i nie płacz w twardym żłobie. Zaraz przyjdą pastuszęta ucałować twe rączęta i przyniosą dary tobie za twą miłość, narodzenie, za twe łaski i zbawienie. Śpi i nie płacz, zmruż oczęta, o dziecino nasza święta. Trzeba wziąć się do naprawy. Dach załatać, ściany wzmocnić. A może przyda się pomocnik? O, takiś chytry na robotę. A potrafisz trzymać młotek? Nie hałasuj tak, Józefie! Śpi, dziecinko, śpi, maleńki. Ktoś tu idzie do stajenki. Matko Boska, ile ludzi? Jeszcze dziecko się obudzi. Jakieś granie? Jakieś pieśni? Śpi dzieciątko? Nie, już nie śpi. Jezus przyszedł do nas wszystkich, do tych z dala, do tych z bliska, do ubogich i bogatych. Pragnie zżyć się z całym światem i dać wszystkim, w każdej domu, pokój ludziom dobrej woli. Słychać tych dźwięków, ale widzę pasterzy z daleka. Kochajmy się, bracia mili. Zgoda, jedność w każdej chwili. Od pałacu, chatki, kmieci. Kochajmy się, niech głos leci. W jednej Chrystusowej wierze kochajmy się, bracia, szczerze. Bo gdy naród Boga chwali, nikt mu szczęścia nie obali. Niech to narodzenie Boże nowe nam zabłysną zorze. Byśmy wszyscy w szczęściu żyli. W Polsce Polakami byli. Thank you.
Zeli od Dziewontu Gurole. Do stajenki wędrowali wytrwale. Stanęli przy stajence i kłaniają się panience. Gurole! Gurole! Witaj, Jezu kochany. Od tak dawna pożądany. Przyszliśmy tu, Panie Boże, umęceni tą katorgą, by Ci pokłon i hołd złożyć o swojemu i ubogo. Przed Tobą padamy, przyjmij nasze dary, które Ci składamy z serca na ofiary. Od chudoby, co kto może? Noże, wstawajcie, dary składajcie, pastyze. Na co stać kogo, chociaż ubogo, lec szczerze. O, a mały przyprowadzi łowieczkę. A owieczka zadzwoniła dzwoneczkiem. Dzwoneczek dzwoni echem. Dzieciątku na uciechę dam białą owieczkę. A ja przyniosłem jabłuszka słodkie i rumiane. Ja niosę ci pagę. I grzybowy wianek. Jakby dziecko chciał skrzywdzić Jakoby Lucyper, to go święty Józefie tą ciupagą wypecz. A te grzyby do marszczu niosą po kolędzie. Na Wigilię jak znalazł w marszczu z grzybami będzie. O Wigilię, kochani, to wy się nie martwcie. Będzie wszystko jak trzeba. Macie przecież babcię. Będzie barszczyk z uszkami, w uszkach będą grzyby, będzie ryba. Wigilia nieważna bez ryby. A przy stole jak trzeba, wolne miejsce będzie. Może jakiś wędrowiec zajrzy po kolędzie. Nie rusz motka. Dlaczego? Palec sobie stłuczysz. Czekaj, nie tak, uważaj, zaraz cię nauczę. Ała! A co się stało? A nic, święty Józefie. Mówiłam, nie rusz młotka, ale on się uwziął. Daj może chustkę, to mu ten palec zaraz okręcę. Mędrcy świata, monarchowie, gdzie się śniedążycie? Powiedzcie nam, trzej królowie, chcecie widzieć dziecię? Ono w żłobie nie ma tronu. Idziemy z ochotą i niesiemy w darze iwę, kadzidło i złoto. Wszechmocny Panie, wiekuisty Boże, przed Tobą czoła schylamy w pokorze. Tyś królem, choć otoczony nędzotą, dlatego przyjmij w darze, który składam, złoto. Niebem i ziemią tyś nieogarniony, postaci dziecka tyś Bogu tajony. Uznając Boga w maleńkiej osobie, wolne kadzidło ofiaruję Tobie. Tyś najprawdziwszy Syn Boga jedyny, przyszedłeś na świat, by odkupić winy. Cierpiąc od żłóbka po krzyże katusze, jać gorzką mirrę ofiarować muszę. Potkajcie, cej królowie, dajcie mnie się dopchać. Jest ze ptaki nieśpiewały koło tego złobka. W dzień Bożego Narodzenia radość wszystkiego stworzenia. Ptaski do sopy zlatują, Jezuskowi psy śpiewują. Słowik zacynany z kantem, z cykiem mu dobiera altem. Zbak tenorem ksyknie casem, a gołąbek gruchnie basem. Wróbel, ptasek, nieboracek, u ziomczce śpiewa jak zacek. Dziw, dziw, dziw nad dziwy, narodził się Bóg prawdziwy.
a ja skromnie, z łoscypkiem, święta panienecko. Podejdźcie bliżej, chłopaco, popatrzcie na dziecko. Wasze szczodre dary i waszą radość i łez waszych czary, a w zamian za to oddaję ludzkości siebie całego na dowód miłości. Dzieci przyszły do żłobka.
właśnie tego wieczoru, gdy mróz lśni jak gwiazda na dworze, przy stołach są miejsca dla obcych, bo nikt samotny być nie może. To właśnie tego wieczoru, gdy wiatr zimny śniegiem dmucha, w serca złamane i smutne pomału wstępuje otucha. To właśnie tego wieczoru, bo ze wstydu umiera, widząc jak silna i piękna jest miłość, gdy pięści rozwiera. A przez cały rok, od poniedziałku do niedzieli, niech was wszystko łączy, nic zaś niech nie dzieli. Niech ta gwiazda betlejemska, która świeci wam o zmroku, zaprowadzi was do szczęścia w już zaczętym nowym roku. Hej! Yeah.
kazania. Bardzo serdecznie dziękujemy przede wszystkim Panu Bogu za to, że nas zgromadził, pozwolił nam dzisiaj przed Państwem wystąpić. Dziękujemy bardzo serdecznie Panu Dyrektorowi Domu Kultury, wszystkim pracownikom, Panu Akustykowi, Panu Elektrykowi, Paniom z Sekretariatu, wszystkim Paniom, które miały dla nas bardzo wielką cierpliwość i czekały, aż skończymy próby. Aktorom, zespołowi, wszystkim dekoratorom, wszystkim, którzy przyczynili się do powstania tej dekoracji, tym, którzy się za nas modlili, którzy się za nas modlą, Wam, kochana publiczności, za tak obfite przybycie, wszystkim operatorom kamer, aparatów, telewizji Łańcut. Dziękujemy serdecznie i nie wiem, czy mogę tak powiedzieć, ale zapraszamy za rok na Jasełka. Bardzo serdecznie dziękujemy. Przy wyjściu można się częstować cukierkami, które podają aniołki, a za wszelkie ofiary do skarbonek serdecznie mógł zabrać. Jest jeszcze jedna osoba, dzięki której to przedstawienie się w ogóle odbyło. Prosimy siostrę tutaj bliżej do nas. Siostra Alberta spełniła się w roli reżysera wyśmienicie. Dziękujemy za wyrozumiałość. Dziękujemy bardzo za cierpliwość, którą siostra ma większą niż nasze anioły w przedstawieniu. Przepraszamy za bezsenne noce, o które siostrę wpędziliśmy. I mamy nadzieję, że ta premiera reżyserska w wykonaniu siostry jest początkiem czegoś wspaniałego. Dziękujemy jeszcze raz. A ja, żeby osłodzić te piękne życzenia dla naszej siostry debiutantki na łańcuckich deskach, mam jabłusko słodkie i rumiane.